Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba iBan. Dibaca terus ari studio BRTM Kuching iBan saritu hari 6, 15 hari bulan 6. Begulai enggau aku Harold Ken Michael. Kita ngepun ke iBan enggau berita tu. Sarawak deka ngena inisiatif fiber optik kena ngada ke sambung arus internet ba kandang menua pesisir. Technical Advisor Sarawak Multimedia Authority SMA Peter Chia madah ke cara tu muntang dikena ba kandang menua ke jauh ba ulu sungai laban pengawa niri ke tiang penyambung mar dikerja. Ia madah kelimpah harinya sidak megak dekat nguji ngena teknologi Starlink ba kandang menua ke nadai arus penyambung. Kebuah pihak laban gaya serta rampak menua di Sarawak ia ke besai serta maya bukit. Ia maksud ke jaku pasal perkaranya bak sebengkah penerang media kemari. Sebenarnya SMA bisik nerima penemuai Raban Hari Kedutaan Amerika Syarikat dibetuai ke Kaunselor Hal Ehwal Komersial Francis Peter. Ia madah ke sebagi hari tanggung pengawal SMA ianya ngadu ke data tabir urus laban tebal lagi atur pengawal berkawal ngau data dekat dikerja lebuh menua tu nuju ngagai pemansang ekonomi digital. Nyalai arus penyambung bakal internet berguna benar ngambil ke genap iku rakyat di Sarawak ndak tinggal ba agenda pemansang ekonomi digital. Ba penerang ia kesama megak ia madah ke menua Amerika dekat bersaup ngau ngemansang ke bidang digital di Sarawak kelebih lagi ba perkara pengelikun cyber ngau plan mengeri pintar. Niang Donald Lawan ukai semina jadi siku apai tik siru. Tang megak udah magi mayuh penemu ti dikembuan ia pasal pengawal dagang ngau politik ngagai Sapit Menteri Industri Kreatif ngau Seni Pemerintah Sarawak, Datuk Snowdan Lawan. Datuk Snowdan madah ke niang apai ia semampai mesan ngambil kena mudah alah laban jaku kerito ari orang kena rindu. Lalu seruran ngembuan pengelian ati ngemansang ke menua kelimpah hari ti nyengulai rakyat serta ndak tinggi jaku. Niang apai ia megak mesan anak masuk politik ketegal pengerindu aja tang tentu ke pengawak diri jadi ketuai di pejalai ke ngau betul. A good leader, you must be a good listener. Maksudnya tadi, you mesti mendengar, mendengar masalah-masalah rakyat, rintihan hati rakyat sebagainya. You listen first, dengar dulu. Let them talk. Dulu harinya, Datuk Snowdan nyambut penatai Tuai Pemagai Menua Sarawak, Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar ngau bini Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi baru sidak di Tabuan Supreme Kuching. Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi datai ba rumah Niang urung pukul 4 lemai kalai ia berandau serta ngenatai ke penyinu ati diri ngagai Datuk Snowdan Sebilik. Niang Donald Lawan, 81 tahun, kala nyadi Kaban Kaunsil Negeri Adun Bukit Begunan, nadai hari dua tu tadi ketegal penanggul lempuang. Kontijen para Sukma 2024 Sarawak dekat berbenar lagi belaban buat pekit Jaila. Dikenang rebut baru gelar champion kali tik ke-14. Lalu boleh ke 83 itik midul mas. Menteri Pemansang Induk Anak Miet Ngau Pengelantang Raban Bangsa, Datuk Seri Fatimah Abdullah madah ke juluk atinya nyangka oleh dijapai dengan pekit olahraga ngau nyemerai tik dibuka bak mayuh bengkah kategori. Ia maksud ke penerang pasal perkaranya ngagai pengarang berita pengudah kebejadi kiraan detik 100 hari para Sukma ke-21 Sarawak 2024 ke diatur di Kuching kemari. Datuk Seri Fatimah madah ke 334 itik main hari 10 bangsa lomba dekat dipekit ke bak para Sukma ke sekali tu. Lalu tu muka peluang ngagai Sarawak nyulut baru pengudah tindak bujur tergelih ke kontijen Sabah bak Lumba Sukma ke diatur di Kuala Lumpur bak tahun 2022. Berbangaunya Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Dr. Sim Kui Hian madah ke bak Lumba Para Malaysia Sukma 2024 utai ke patut diperhati ianya pengulih serta pengeransiang atlet para lalu ukai pengurang sidak. Yang madah ke pemujur Raban Siratu tahu benar diambil nyadi ke teladan bak orang bukai pasal pengeliat hati, penyikar serta pengelebih hati nadai adan. Tuju penemuai Raban Ari Politeknik Temasek Singapura ke Kuching. Ianya kena berarti kepalan ke tau dilawak Raban Nembiak Ari Sekolahnya nangkan ke Tuila. Kelimpah hari bertemu ngau orang Ari Upis Perintah Menua Sarawak serta Raban Akademik ia ke bisik di Menua Tok. Penerang media Ari Upis Perkara Dagang Ngau Dagang Temuai Sarawak, Singapura, status kemari. Madah ke raban sida tu ianya lima iku orang ke gawa ba Opis Kaul Antarabangsa, Fakulti Dagang, Fakulti Reka Bentuk sereta Fakulti Sains Kemanusiaan enggau Sosial. Tuju penemuai sida tu ianya deka berati ke endur ke tau dilawak di Sarawak sereta numbuh ke kerjasama begulai enggau palan pelajar di menua tu baka Universiti Malaysia Sarawak, Universiti Teknologi Swinburne enggau Opis Menteri Pelajar, Inovasi enggau Pemansang Bakat Sarawak. Penemuai ke sekali itu mega deka numbuh ke kaul kerjasama begulai enggau agensi perintah berindik ari pejalai keterubah sida kena bulan 5 tu tadi ke digulu nyau ka 70 iku nembiak palan pelajar tinggi ari Singapura ke Kuching. STATOS bempu tanggung pengawa ke besai kena negut ke kaul antara politeknik enggau agensi ke bisi di menua Sarawak lalu mayuh agi nembiak sekula ari Singapura dikarap nemuai ke Sarawak udah lepas tu ila. STATOS melabak ke inisiatif tu deka meransang mayuh agi nembiak masuk dalam program pertukaran pelajar antara Singapura enggau Sarawak serta negut ke agi kaul kerjasama antara dua bengkah menua. Opis Menteri Pelajar KPM deka berjalai ke atur ke patut kena ngiri pemerti ati ba 5 juta iku nembiak ba 10,232 buah sekolah di serata menua pasal pemesai guna makai pemakai ti manah ke pengerai. Senutuk enggau juluk ti deka dijapai Perintah Madani. Direktor Sumber enggau Teknologi Pelajar Zainal Abbas madah ke KPM deka ngemerat ke pasal gaya pemakai ti manah ke pengerai belalau ke piramid pemakai ti ditetap ke Opis Menteri Pengerai KKM. Ia madah ke nembiak ke benung bersekula endang sebagi ari proses sida ia besai tuai lalu ketegalnya pemakai ti diempa sida patut benar dijaga ngambil ke zat serta nutrisi ti manah bisi dikembuan dalam tubuh sida. KKM sebedau tu bisi mansut ke data ti ngayan ke penyampau nembiak ti kena laban penanggul obesiti serta tasal lalu perkaranya dipelabak ke bepun ari pemakai sida. KPM mega madah ke penanggulnya ukai semina dilempai ke ba nembiak sekula aja tang mega ba apai indai enggau pengajar. Ia madah ke nya nyadi sekeda ari kebuah KPM ngelancar ke kimpin pemakai ti manah ke pengerai kemari kena nyukung gaya hidup ti berpengerai ba serata menua. Ia maksud ke penerang pasal perkaranya pengudah ti berjadi kimpin pemakai ti manah ke pengerai renggat bangsa tahun 2024 ke diatur ba SMK Bukit Rangin, Kuantan, Pahang kemari. Sepemanjai tahun tu, mayuh atur pengawak serta program deka diatur KPM yang kaum begulai enggau apai indai nembiak laban sida mayuh agi awak begulai enggau diri sebilik ti dibanding ke enggau ba sekula. Opis Pemansang Raban Bansa Kemas sekali lagi mujur nerima anugerah jenama ti pemadu dikarap ba kategori Palan Pelajar Prasekula ke dipilih rakyat Malaysia ba Reader's Digest. Mesai Kemas Miri Julita Laja madah ke anugerahnya udah ngasuh semua orang ke gawak ba Kemas berasai temegah hati lalu meransang sida bebenar agi gawak kena ngetan ke pemanah nama upisnya ngambil ke ia terus terima sambut ke manah hari bensia mayu. Ia madah ke pemujurnya diperati hari pansik ti dipejalai ke Reader's Digest Asia, ia kalai Tadika Kemas jadi sebuah palan pelajar tumu anak mit ti dibuka lalu dah menang anugerahnya berengkah hari tahun 2017, 2020, 2022, 2023 lalu ba tahun 2024 tu. Ia maksud ke jakunya lebuh ti berjadi pengerami hari pengajar Kemas Tikas Menua Miri ke diatur ba Dewan Komuniti Kampung Tudan Miri. Ia ngarap ke semua raban pengajar Taska enggau Tadika Kemas kelebih agi ba pelilih Miri nerus ke pemanah pengawak sida serta guna enggau betul teknologi digital lebuh ke ngajar. Jadi siti hari atur kena ngerembai ke pelajar tumu anak mit. Senutuk enggau rambai jaku pengerami hari pengajar Kemas Malaysia 2024 ianya Guru Jauhari Digital, Aspirasi Negara Madani. Raban orang ti ngelar diri geng PG ke bisi kaul ngau mayuh kes ngerumpak serta nyerungkai rumah orang di Kuching sekumbang timpuh 2 tahun tu udah ditan ke polis. Kepala Polis Kuching ACP Esmond Majah madah ke pemujur sida ngetan ke raban tu bepun hari raban polis ti nangkap ketuai raban tu ianya PG kena 23 hari bulan 5 tu kemarin. Ia madah ke berindik hari polis ti nangkap suspek ke berumur 26 tahunnya. Sida mega udah mujur ngetan ke 11 ikut kaban ia ti bukai ke berumur antara 20 ngagai 30 tahun. Dan dalam prosiding mahkamah untuk bicara, dia tak timbul. Menghilangkan diri dan mengambil kesempatan di situ untuk merekrut. Rakan-rakan yang lain sehinggalah ada 11 orang. Dan dia strike, dia buat jenayah di sana sini. Ba penerang media ke diatur ba IPK Sarawak kemari, iya madahka nengah pemujur nangkap sida nya, polis sudah mutar ke 9 itik kes penyalah jenayah, nyengkaum kes nyerungkai rumah sereta ngencuri perengka pengangkut ngau kabel karan. Polis deka minta suspek ditan ke ba jil nyentuk ke iya tembuk dipechara ba court. Sebedau tu iya mega didawa bisi kaul ngau kes nyerungkai rumah ngau ngencuri kerita ba Taman Long Seng ti ngujungka pengerugi RM90,000. Ba jam ke diatu, polis agi benung bejalai ke operasi ngiga sereta nangkap raban geng PG ke bukai. Raban Pansik Khas Opis Pengelikun Dalam Menua enggau Pemaik Mensia Mayuh Bukit Aman udah mujur ngemuntan ke pengawa nyual insap enggau ai bisa ke nadai kena cukai ke berega lebih 1 juta ringgit ba dua bengkah operasi ke diatur di Miri kena hari 2 minggu tu tadi. Kepala Polis Miri SCP Alexson Naga Chabu ba sebengkah penerang media madah ke ba operasi ke diatur urung pukul 7 malam. Siku indu asal ari menua tu ke berumur 19 tahun ditangkap polis begulai enggau barang ke dirampas ba sebuah premis di Desa Senadin. Rega semua barang ke dirampas ianya RM453,000. Suspek diatu ditan ke ba lokap Balai Polis Pusat Miri ba pengelama 4 hari. Berebak enggau nya, SCP Alexson madah ke ba sebengkah agi operasi ba Permai Jaya, polis nangkap siku lelaki peranak menua luar ke berumur 19 tahun begulai enggau barang ke dirampas berega RM553,000. Suspek diatu ditan ke ba lokap Balai Polis Pusat Miri pengelama 6 hari. Kes tu diputar ke bagi Pansik Penyalah Jenayah Daerah serta ditasat ngena Seksyen 135(1) D Akta Kastam 1967. Berita yang tadi ngujung ke berita Iban ke pagi tu, hari sungai ke Tasik Palestin dekat Merdeka. Ngau tu aku Harold Ken Michael madah ke diri. Bumpa dulu.